Kalimat ini ada dalam kitab yang dibaca Ustaz Somad setiap Rabu subuh, streaming Rabu subuh dari subuh hingga pukul 6. Nama kitabnya Riyadhus Shalihin min Kalami Sayyidil Mursalin, disusun oleh imam dalam mazhab Syafi'i namanya Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi, meninggal tahun 676. Itu dalil membacakan Quran dikirimkan pada orang yang sudah meninggal dunia. Dalilnya dari mana? Nabi lalu di kubur. Lepas tu Nabi mengambil pelepah kurma, fasyaqqahu nisfain, dia belah jadi dua. Wa ghazarahu, dia cucukkan ke kubur yang ini, dia tanamkan di kubur yang ini. Sahabat bertanya, untuk apa ya Rasulullah? La'allallaha an yukhaffifa 'adzabahuma ma lam yaibasa. Selama pelepah kurma ini basah, maka rahmatnya turun ke bawah. Apa kata Imam Nawawi? Dia bagi komen hadis ni. Kata Imam Nawawi, kalau pelepah korma bertasbih, tasbihnya sampai, maka bacaan Quran orang beriman lebih utama sampai. Ketika anak Umar bin Khattab meninggal, namanya Abdullah bin Umar bin Khattab. Abdullah bin Umar bin Khattab berpesan, kalau aku mati, kuburkan aku, bacakan pada bagian kepalaku akhir Al-Baqarah, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, dan pada bagian kakiku. Ini makna bahawa bacaan Quran sampai pada orang yang beriman. Kita bacakan Quran. Sanggup khatam Quran? Tak khatam Quran, Qul huwallahu 3 kali, Qul huwal falaq sekali, Qul binas sekali, Al-Fatihah sekali. Al-Fatihah tak juga sanggup, sesikit-sikitnya untuk almarhum Fulan bin Fulan, Al-Fatihah. Al-Fatihah pun tak sanggup juga. Lumut ni kan dekat laut, apa lagi kita balaskan untuk orang baik? Nah, bagaimana dengan untuk orang yang masih hidup? Kita bacakan Al-Fatihah untuk orang hidup. Kalau untuk orang meninggal, pahalanya sampai. Kalau untuk orang hidup macam mana? Ini namanya tawassul. Tawassul tu berdoa kepada Allah dengan beramal soleh. Ya Allah, berkat sedekahku maka sehatkanlah fulan. Ya Allah, berkat, mana dalil berdoa dengan tawassul? 3 orang masuk ke dalam lubang batu. Tiba-tiba turun saja batu bulat menutup pintu. Mereka terkunci di dalam. 3 orang bertawassul. Yang pertama bertawassul, ya Allah, aku bersedekah. Berkat sedekahku bukakan pintu ni, terbuka sikit. Itu boleh bersedekah. Sedekah itu kita buat tawassul. Ya Allah, berkat sedekahku. Yang kuat-kuat nanti ditanya kawan, berapa? Dalam hati. Yang kedua, berkat baktiku kepada ayah ibuku. Yang ketiga, berkat aku tak jadi berzina, maka mohon maaf, maka kabulkanlah doaku. Terbuka, mereka pun keluar. Andai kita orang yang keempat di dalam tu, apa amal kita tawassul? Itulah kita bacakan Al-Fatihah. Berkat aku bacakan Al-Fatihah, sehatkan anakku. Berkat aku baca Al-Fatihah, tundukkan mata lakiku. Berkat aku baca Al-Fatihah, jadikan keluargaku sakinah, mawaddah, warahmah. Kalau baca yang lain boleh. Selepas khatam Quran, aku berdoa berkat doa khatam Quran. Mana dalil baca doa khatam Quran? Kana Anas bin Malik idza khatimal Qur'ana, kalau Anas bin Malik selesai khatam Quran, jamaah ahlahu auladahu, dikumpulkannya istrinya dan anaknya, dia berdoa bersama, bi barakati khatam Quran, maka mudahkanlah. Tapi Saudi Arabia tak ada buat. Siapa kata tak buat? Saudi Arabia, Imam Masjidil Haram buat doa khatam Quran bukan di luar sembahyang, dalam sembahyang tarawih malam 27 mereka baca doa khatam Quran dalam sembahyang tarawih. Nah, jadi kalau kita nak baca Al-Fatihah untuk orang hidup, kita bacakan, bertawassul dengan itu supaya orang tua kita sehat, supaya anak-anak kita sehat, supaya hati dia tunduk pada orang tua, berbakti dan seterusnya. Wallahu a'lam bishawab. Itulah sudah bagi kami kesempatan Prof. Somad hadir bersama dengan kita mendengarkan ilmu agama kepada kita. Saya minta kita setiap seorang tanpa kecuali kita hadiahkan keberkatan dan manfaat serta kesan pada surah Al-Fatihah ini. Kita baca seorang kali, moga-moga dengan keberkatan surah Al-Fatihah bantu bersama berdakwah kepada di luar, di dalam, di atas
billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saya akan bahaskan tentang hijrah. Jadi hijrah ini bermula dari hari Khamis pagi, berkumpullah semua tetua-tetua, kepala-kepala suku yang ada di kota Makkah Al-Mukarramah, di satu tempat namanya Darun Nadwah. Dar rumah, Nadwah tempat orang berkumpul. Darun Nadwah ini yang membinanya namanya Qusay. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdi Manaf, anak Qusay. Jadi Qusay inilah yang membina Darun Nadwah. Adapun tujuan mereka berkumpul pagi Khamis itu, yang ingin mereka bahaskan adalah bagaimana membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cubalah kita bayangkan, orang berkumpul di rumah datuk kita ingin membunuh kita. Itulah yang terjadi pada diri Nabi Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka berkumpul semuanya, bertanyalah, tuan-tuan sekalian, bagaimana kita ingin menghilangkan manusia yang dah merosakkan. Kita suka minum khamar, kita suka buat haram, kita suka judi, kita suka menyembah berhala. Dia pula larang kita. Kita dah letih, dah 13 tahun lamanya. Kita bagi bulan di tangan kiri, matahari di sebelah kanan, dia tak nak terima. Kita bagi harta, dia tidak mahu. Kita bagi perempuan, dia tidak mau menerima. Maka pagi Khamis ni kita bermesyuarat, apalah agaknya yang kita buat untuk menghilangkan satu manusia ini. Lalu kemudian satu dari mereka memberikan idea. Saya ada idea lah untuk menyingkirkan Muhammad ni, kata dia. Apa? Kita hantar dia ke tempat yang jauh. Nanti bila dia pergi ke tempat yang jauh, kita selesa di Mekah. Apa nak kita buat, kita buat. Tapi kemudian ada pula satu yang biasa bermesyuarat. Ada yang bersetuju, ada yang tak bersetuju. Kata yang tak bersetuju, saya kurang bersetuju bila kita hantar dia ke tempat yang jauh. Apa sebab? Sebab dia ni kalau bercakap semua orang suka. Dia ada karisma, ada kepemimpinan. Nanti bila di tempat yang jauh itu dia punya pengikut, nanti dia datang ke Makkah, dia bunuh kita. Oh, saya tak bersetuju dengan ini. Oh, ada pendapat lain, ada idea lain. Kata yang satu ni, saya ada idea. Apa? Bagaimana kalau kita buatkan peti, kita masukkan dia ke dalam, kita letakkan di tepi Kaabah. Kita tak bagi makan, kita tak bagi minum, nanti dia akan mati di tepi Kaabah. Rupanya pendapat yang kedua ni pun mereka juga tak bersetuju. Sebab apa? Sebab sekarang ni di Makkah ni banyak follower dia. Ini kalau pemimpinnya kita kurung, kita tak bagi makan, kita tak bagi minum, maka nanti semua orang Makkah yang ikut dia sekarang diam-diam mengamuk semuanya. Maka pendapat yang kedua ni pun tertolak, tak boleh diterima. Ada pendapat lain, ada satu orang tua yang semua mereka tak kenal siapa orang tua ni. Kata dia, saya ada pendapat. Macam mana? Nanti malam-malam kita masuk ke rumah dia, kita bunuh dia diam-diam, maka tak ada orang tahu. Bila dia dah mati, senanglah kita. Tapi rupa-rupanya pendapat yang ketiga ni pun juga tak boleh diterima. Sebab apa? Sebab ini bukan orang biasa. Dia adalah Muhammad, anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdi Manaf, anak Qusay, keturunan Adnan, cucu cicit Ismail, anak Ibrahim alaihissalam.
Bila nanti tahu ada mati keluarga mereka, maka semua abdi manaf, semua keturunan Qusay akan mencari siapa pembunuhnya. Akhirnya mereka pun dalam mesyuarat itu terdiam semua. Kita pun terdiam juga. Terdiam. Macam mana lagi ini, susah orang ni. Maka ada yang mengetuai pertemuan mesyuarat pagi itu. Dia dapat idea. Kata dia, oh, saya ada pikiran bagus ini, baik ini. Macam mana caranya? Kalau yang membunuh satu orang, nanti dia akan dicari. Jadi kalau begitu macam mana? Setiap suku kita kirim anak muda yang paling kuat tenaganya, paling besar tangannya, paling gagah perkasa. Maka setiap suku kirim satu pemuda, satu belia, satu orang yang kuat. Maka malam itu semuanya ikut membunuh. Bila kita sama membunuh, maka tak ada satu pun yang akan ditangkap, sebab kita sama-sama ikut membunuh. Oh, ini bagus. Mesti kita buat dalam waktu yang secepat-cepat. Orang yang punya idea cemerlang, yang hebat, yang smart, yang cerdas ini namanya Abu Jahal. Abu apa? Jahal bodoh. Kenapa Pak bodoh boleh smart? Tak sesuai dengan nama dia. Jadi sebenarnya dia ini kalau untuk yang baik-baik jahal, bodoh. Tapi kalau untuk yang jahat-jahat dia pintar. Jadi kalau ada kawan kita yang kalau untuk baik-baik dia memang tak ada idea. Tapi kalau untuk yang jahat-jahat dia smart. Ini Abu Jahal. Maka kita buatlah. Kalau begitu, bila kita buat program ini malam nanti, hari Khamis pagi mereka berkumpul, malam Jumat semua pemuda-pemuda pun datang ke rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala mereka akan masuk ke rumah Nabi, lalu kemudian mereka akan mencincang Nabi di tempat tidurnya. Kata salah satu dari mereka, kita buka dulu siapa yang ada di balik selimut ni. Manakala mereka buka, rupanya Nabi Muhammad dah pergi meninggalkan rumah. Yang tidur di situ adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Karramallahu wajhah, Allah memuliakan mukanya. Kenapa? Sebab mukanya tak pernah bersujud kepada Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Tawud, Naham, patung, berhala. Itulah maka bila disebut namanya Ali karramallahu wajhah. Yang lain-lain pernah bersujud kepada berhala, tapi Ali tak pernah. Sebab dia masuk Islam sebelum akil balik. Lalu kemudian mereka pun bertanya, Ali, mana Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kata Sayyidina Ali, aku tak tahu. Dia dah pergi. Dia suruh saya tidur di tempat tidur dia ni, dia pun pergi. Kemana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabi sudah pergi ke rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kenapa Nabi pergi? Sebab Nabi dibagi tahu oleh malaikat Jibril alaihissalam. Masa itu Jibril datang bagi tahu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pagi tadi semua pemimpin kafir Quraisy sudah berkumpul di Darun Nadwa. Malam nanti mereka akan mengirim pemuda belia. Mereka akan memancung kepala engkau bersama. Maka Nabi pun pergi ke rumah Abu Bakar Siddiq. Biasa Nabi malam dia pergi tahajud ke Masjidil Haram. Tapi malam itu dia pergi ke rumah Abu Bakar Siddiq. Manakala dia keluar dari rumah itu, itulah yang disebut dalam surat Yasin. Selalu kita baca malam Jumat, karena memang peristiwa itu terjadi hari Khamis malam Jumat. Saddau fa'alshaynahum fahum la yubsirun waj'alna min baini aydihim sadda. Kami jadi mereka dinding, wa min khalfihim sadda,
pada bagian belakang mereka pun ada dinding. Fa'alsaynahu, kami tutup mata mereka. Fahum la yubsirun, mereka tak boleh nampak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala Nabi keluar, mereka tak nampak. Ini ayat bercerita tentang malam hijrah. Tapi ada juga setengah orang menggunakan ayat ini bila dia tak ada lesen, dia tengok polis, dia baca ayat itu. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa alshaynahum fa hum la yubsirun. Kata polis, aku pun baca Yasin juga. Bukan engkau aja. Jadi ada setengah orang menggunakan sesuatu ayat itu untuk memukau orang. Ayat itu diturunkan untuk bercerita. Maka bila ada orang membaca Yasin malam Jumat, bertepatan ayat itu dengan peristiwa yang terjadi 1444 tahun yang lalu. Maka bila kita baca ayat itu, waj'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa'alshaynahum fahum la yubsirun. Ingatlah kita tentang peristiwa itu. Itu salah satu sebab bila ditanya, kenapa baca Yasin malam Jumat? Sebenarnya kita ma'al hijrah ni bukan setahun sekali, tapi tiap malam Jumat kita hijrah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi banyak juga orang baca ayat ni dia tak ingat hijrah sebab dia baca cepat. Busirun. Nah, jadi sebenarnya membaca Quran ada perenungan makna tentang hijrah. Nabi pun sampai ke rumah Abu Bakar Siddiq. Lalu kemudian mereka pun naik ke atas Jabal Thur, tempat Nabi menerima Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaqin iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Jabal Nur, tempat Nabi naik bersama Abu Bakar, Jabal Thur. Tulisannya sama, alif, lam, waw, ra. Sebelum waw tu bila titiknya satu, nur. Bila titiknya tiga, saur. Jadi banyak juga saudara kita yang balik dari haji umrah bercerita dengan kawan sahabat dia, dia cakap, aku masa di Makkah naik ke Jabal Thur, padahal dia naik ke Jabal Nur. Yang bercerita lupa, yang mendengar tak tahu. Iqra Jabal Nur, masa dia nak hijrah Jabal Thur. Dia biasa orang naik Jabal Nur, Jabal Thur ada juga 2-3 orang sampai naik ke atas. Nabi pun naik bersama Sayyidina Abu Bakar ini Siddiq. Sampai ke atas gelap. Nabi akan masuk, kata Abu Bakar Siddiq, jangan masuk. Mungkin di dalam ada ular yang berbisa. Maka selepas semuanya lalu mereka pun masuk ke dalam. Jadi kalau ada ular, maka Abu Bakar Siddiqlah yang pertama mati. Nyawanya dia bagikan kepada Nabi Muhammad untuk perjuangan Islam. Itu maka bila kita dengar sembahyang tarawih, Al-Khalifatul Awal Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu an, di Manjung macam tu sembahyang tarawih. Sebab di beberapa masjid dah tak boleh lagi. Tak boleh. Al-Khalifatul di atas pangkuan kepala Nabi, di atas pangkuan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nabi tertidur. Manakala Nabi tertidur, tak lama dia tertidur sebab letih, lelah, naik ke atas, penat badan. Dia terjaga, terbuka matanya sebab ada air yang menetes dari atas. Gelap, dia tak nampak. Air apa ni Abu Bakar? Rasanya air embun tak mungkin, air hujan tak mungkin sebab gua batu.
Apa ni Abu Bakar? Kata Sayyidina Abu Bakar, air mataku ya Rasulullah. Kenapa engkau menangis? Rupanya dari dalam lubang tu ada binatang berbisa yang menyengat. Dia tak tahan, dia tak gerakkan kakinya, dia tak bergerak, pahanya tak dia gerakkan sebab Nabi sedang tertidur di pangkuannya. Tapi ada satu yang tak boleh dia tahan, air matanya, dia menangis. Itulah maka jangan kita cemburu, jangan kita bertanya, jangan kita kenapa ni Abu Bakar ni radhiyallahu an? Sebab dia reda memberikan nyawanya, memberikan daging darah hatinya demi untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai hari ini belum pernah saya tazkirah di mana-mana tempat pengacara tu panggil saya, mari kita dengarkan tazkirah yang akan disampaikan oleh Ustaz Abdul Somad, lalu semua jamaah berkata radhiyallahu an. PhD orang boleh belajar di mana-mana universiti, pergi UKM, pergi UM, pergi IIU, tulis, lepas tu dia akan PhD. Orang boleh ambil master, orang boleh ambil BA, orang boleh profesor, tapi untuk radhiyallahu an. Jadi siapa yang nak dapat radhiyallahu an, naiklah ke Jabal Sur, duduk di lubang tu. Bila tahan tak bergerak kaki, dua. Kalau tak radhiyallahu anhu, rahimahullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berapa malam mereka berada di dalam? 3 malam. Malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad. 3 malam. Kenapa tak terus saja dari kota Makkah ke Madinah? Sebab ini strategik. Inilah yang namanya berfikir panjang. Sebab bila terus saja mereka mengejar, mereka mencari, maka tenangkan dulu. Tenangkan dulu sampai mereka berfikir dah pergi kemana ini? Heboh, hiruk pikuk di kota Makkah. Kemana Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kemana dia hilang? Di rumahnya tak ada, di mana-mana tempat tak ada. Sekarang banyak juga perempuan yang mencari laki suami dia hilang. Kemana suami saya? Tak ada. Rupanya di kedai kopi tak balik-balik. Nabi sallallahu alaihi wasallam 3 malam di atas. Siapa yang menjaga dia di atas? Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Siapa yang mengantar berita? Berita siang bawa ke malam, tidur malam di atas, pagi jemput ke kota Makkah. Dia adalah Abdullah. Jadi Abdullah tu naik ke atas bercerita, wahai Rasul, begini. Malam dia tidur di atas, pagi siang dia di Makkah mendengarkan semua berita. Inilah pentingnya update status. Siapa yang menghantar makanan naik ke atas? Makanan dibawa oleh Asma binti Abi Bakar. Jadi kalau ada lelaki yang kata dia kuat, nanti bila pergi umrah, cubalah bawa makanan dari Makkah naik ke Jabal Sur. Bagaimana perjuangan Asma binti Abi Bakar. Siapa yang menjaga di bawah? Yang menjaga di bawah namanya Amir bin Fuhairah. Amir bin Fuhairah pura-pura dia membawa kambing, tapi dia sedang tengok-tengok siapa yang akan naik ke atas. Kalau ada musuh dia bagi tanda, ni ada musuh nak naik. Amir bin Fuhairah. Lalu kemudian ini menunjukkan pada kita mesti ada bekerja sama dan sama-sama bekerja. Jadi dalam hijrah ini ada orang yang ditempatkan Nabi. Kamu tugas yang paling ringan adalah Ali bin Abi Thalib. Tidur di tempat tidur Nabi. Yang paling berat adalah Abu Bakar Siddiq, naik ke atas. Tapi setengah orang kata dia yang paling berat itu bukan Abu Bakar. Jadi siapa? Sayyidina Ali. Tapi ringan saja tidur. Memang ringan, tapi kalau mereka tak buka selimut, jadi gulai cincang, habis semuanya, na'udzubillah. Maka apa pelajaran dari sini? Kalau berat bagi kepada saudara, tapi kalau ringan bagi pada kawan.
Nabi SAW mengajarkan itu. Yang berat ini adalah tidur di tempat tidur Nabi. Sebab bila mereka tak buka akan mati. Bagi kepada saudara Ali bin Abi Talib. Tapi untuk naik ke atas bagi kepada sahabat, dia adalah Abu Bakar Siddiq. Tidur di tempat tidur Nabi, Ali bin Abi Talib. Naik ke atas, Abu Bakar Siddiq. Yang akan membawa berita, Abdullah. Yang membawa makanan, Asma. Yang berjaga-jaga di bawah, Amir bin Fuhairah. Padahal kalau Allah mahu, mudah saja, tak perlu ada orang-orang yang banyak ini. Innama amruhu iza arada syai'an ayakula lahu kun. Tapi ma'al hijrah mengajarkan pada kita meletakkan orang-orang baik di tempat yang baik, orang-orang yang benar di tempat yang benar. Ini ajaran Islam. Jadi ma'al hijrah ini kita mesti berfikir sekarang. Di tahun 1445, siapa yang kita tempatkan di sini? Siapa yang akan mengatur ini? Siapa yang berstrategik kita menghadapi 1445? Ma'al hijrah. Ini banyak orang sekarang bila ditanya umat Islam ni, Ustaz Somad, macam mana kita 1445? Bismillahirrahmanirrahim. Allah, la haula wa la quwata illa billah. Serahkan pada Allah. Serahkan pada Allah tu setelah kita atur semuanya. Kamu di sini, kamu di sini, kamu di sini. Setelah itu barulah kita katakan Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwata illa billah. Saya tak ingin umat Islam ini setelah dia mengamalkan ajaran Islam, dia tak nak berusaha, tak ada ikhtiar, tak ada usaha, tak ada strategik. Semua serahkan pada Allah. Ada suami-suami yang begitu hari ini. Bila isteri dia bertanya, macam mana makan anak kita, macam mana kerja, macam mana usaha, serahkan pada Allah. La haula wa la quwata illa billah. Kalau ada suami macam itu, perempuan tak usah marah, tak usah bagi dia tazkirah, tak usah mengamuk, tak usah membebel, diam saja. Nanti sampai pukul 12 dia bertanya, mana makan siang kita? Serahkan pada Allah. Itu namanya membalas, musyakalah nama dalam ilmu balaghah. Lalu kemudian malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, malam Isnin, mereka pun bertolak dari Jabal Thur menuju Yathrib. Namanya Yathrib. Yathrib artinya tanah mati, tanah kering, tanah banyak penyakit. Yathrib. Dirubah Nabi namanya menjadi Al-Madinah Al-Munawwarah. Al-Madinah kota, Al-Munawwarah terang benderang dengan cahaya. Karena gelap, selama ini gelap. Manakala dia datang terang, maka disebut dengan Tala'al Badru alaina. Nabi semua yang tak baik itu dia ubah. Abu Bakar tu nama dia Abdul Ka'bah. Mana baik? Nama awak siapa? Abdul Ka'bah. Nama awak Abdul Hajar Aswad. Nama Abdul Ka'bah dirubah Nabi. Tak boleh mengambakan diri pada Ka'bah. Dirubah Nabi namanya menjadi Abdullah. Nama ayahnya bin Abi Quhafah. Kerana anak gadis dia menikah dengan Nabi, dipanggil Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan iman kita seperti iman Abu Bakar Siddiq. Ma'al hijrah ini membangkitkan lagi semangat kita bagaimana mereka hijrah pada malam itu. Lalu mereka pun pergi. Yang menunjukkan jalan ini guide, yang menunjukkan jalan ini namanya Ibnu Uraiqid. Ibnu Uraiqid tak Islam. Dia bukan orang Islam. Dia tak beriman. Dia tak bersyahadat. Dia tak percaya kepada Allah SWT. Dia musyrik, menyembah berhala. Kenapa dipakai Nabi? Kerana yang digunakan adalah ilmunya. Ilmu untuk menunjukkan jalan. Ini dalil kita boleh bekerja sama dengan orang yang tak seagama dengan kita, tapi bukan yang mengkhawatirkan agama kita, bukan yang merosakkan agama kita. Sebenarnya kalau untuk jalan dari Makkah ke Madinah, Nabi panggil saja malaikat Jibril alaihissalam, selesai. Jibril bawa tunjukkan, subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, naik ke Sidratul Muntaha, selesai.
Tapi kenapa ma'al hijrah ini perjalanannya panjang? Sebab ini mengajarkan banyak ilmu kepada kita. Mengkaji hijrah, bahasa Arabnya mustahilun, mustahil. Maka nanti bila ada ma'al hijrah di sana, datang. Ma'al hijrah di masjid, datang. Ma'al hijrah di surau, datang. Ma'al hijrah di Padang, datang. Kenapa? Karena banyak ilmu-ilmu yang dapat kita ambil dari tazkirah tentang ma'al hijrah ini. Tiada satu pun ustaz yang boleh menyampaikan 100% tentang hijrah sekali duduk. Sebab ini ilmu yang banyak. Maka mungkin yang disampaikan Abdul Somad sebahagiannya dah disampaikan tuan-tuan guru kita, ada yang belum kita ambil. Saya pun sampai hari ini mendengarkan tazkirah tentang hijrah karena banyak pelajaran dari para alim, dari para ulama. Mereka pun berjalan. Nabi Muhammad SAW bersama Abu Bakar Siddiq, bersama dengan Ibnu Uraiqin. Tak lama mereka berjalan sampai waktu siang. Kenapa malam? Sebab kalau siang banyak musuh, maka malam mereka bertolak. Ketika pada waktu siang hari nampak dari kejauhan, Abu Bakar Siddiq menengok, memandang ke belakang. Dia tengok ini naik ke atas. Itu kalau kita di gurun pasir, nampak pasir itu jerebu naik ke atas, itu menunjukkan ada orang mengejar kita. Ya Rasulullah, nampaknya ada orang yang mengejar kita ya Rasulullah. Ada yang tak dengar di atas. Jadi saya pakai ini, mudah-mudahan tak diulang dari awal lagi. Sebab saya pun tak ingat. Nasib baik dibagi tahu, Ustaz ada tak dengar di atas. Kalau dibagi tahu Ustaz, ini pakai mic dan Ustaz ulang dari awal lagi. Tapi yang tak dengar tadi jangan berkecil hati, jangan kecewa. Walaupun sekarang saya teruskan saja, nanti boleh diulang dengar balik di Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share and comment. Dia mesti ada iklan. Boleh dengar? Sampai mana tadi? Lupa pula. Mereka pun terus berjalan. Dia tengok, oh ada orang mengejar kita. Kata Nabi, tunggu saja, biar dia kejar kita. Sampai tak lama ada orang mengejar. Oh, kalau di belakang itu namanya makmum. Kalau di hadapan imam. Maka selepas itu dia pun kejar Nabi SAW. Rupanya manakala dia mengejar dengan kuda, kaki kuda bagian hadapan ini masuk ke dalam pasir, sehingga kuda itu jatuh, dia pun terjatuh. Waktu terjatuh itulah dia berpikir, ini yang aku kejar ini bukan manusia biasa. Selepas itu dia terus mengejar Nabi. Sampai dia kejar Nabi. Nabi pelan, Nabi naik unta. Yang mengejar dia naik kuda. Selepas itu dia pergi ke hadapan Nabi. Dia katakan, ya Muhammad, aku belum pernah mengejar orang jatuh. Hari ini aku terjatuh. Engkau bukan manusia biasa, wahai Muhammad. Yang mengejar Nabi itu namanya Suraqah bin Malik. Mengejar Nabi Muhammad SAW. Aku dari kota Makkah ingin memancung kepala engkau, sebab kepala engkau harganya 100 ekor unta. Jadi kalau 1 ekor unta itu tak tahu harga berapa, cari sendirilah berapa ringgit sekarang unta ini, berapa rial. Itulah yang akan dia dapatkan keuntungan dari kepala Nabi Muhammad SAW. Dari rumah berangkat niatnya ingin membunuh Nabi, ingin memancung kepala Nabi. Niatnya bukan inginkan surga, niatnya ingin mendapat 100 ekor unta. Tapi manakala dia menengok Nabi SAW, kata dia, aku tak jadi membunuh engkau. Apa kata Nabi? Arib anna, arib, sembunyikan berita anna tentang kami. Suraqah pun kembali ke kota Makkah Al-Mukarramah. Apa makna dari sini? Berapa banyak orang berangkat dari rumah, niatnya baik, mencari nafkah yang halal untuk anak istri, tapi sampai di tempat tengah jalan dia melakukan perbuatan yang haram. Suraqah bin Malik dari rumah niatnya ingin membunuh Nabi,
memancung kepala Nabi, mendapatkan duit haram dari 100 ekor onta, tapi di tengah jalan dia menjadi baik. Kita ini ingin hidup kita awalnya baik, tengahnya baik, akhirnya baik. Semoga kita semua mati husnul khatimah. Dari bunyi aminnya nampaknya nak mati semua. Oh, doa mestilah kuat Ustaz. Bukan makna kita nak mati, maknanya kita ingin mati husnul khatimah. Kita semua mati. Apa kata pepatah orang Melayu? Kelapa jatuh, mumbang jatuh, kelapa jatuh. Kelapa yang jatuh bukan cuma kelapa yang tua saja. Kelapa muda pun jatuh. Kelapa yang belum jadi kelapa, mayangnya pun jatuh juga. Masalah mati ini, yang muda jangan sombong, yang tua jangan putus asa. Berapa banyak yang tua yang diejek orang, awak tak lama lagi mati, sampai sekarang tak mati-mati. Yang muda cepat mati. Maka jangan yang muda angkuh sombong, yang tua jangan berputus asa. Kita semua insya Allah diberikan mati dalam kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Suraqah balik ke Makkah, dia diam. Tak jadi dia pancung kepala Nabi, tak jadi dia dapat 100 ekor onta, tapi yang dia dapatkan khairum minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia dan seisinya. Mereka pun terus berjalan. Terus berjalan sampai di tengah jalan panas terik, haus. Tengok ada tempat ternak kambing. Jadi tradisi orang musyrik jahiliyah dulu, walaupun mereka tak Islam, kalau rasa haus boleh singgah minta susu kambing. Kamu penjaga kambing-kambing ini? Iya. Kami ini haus. Kata Abu Bakar Siddiq, minta susu kambing. Kata dia, sekarang ini musim kering, panas, kambing kurus-kurus, tapi kalau engkau tidak usaha juga, ini ada 1 ekor kambing. Nabi doakan, lalu Abu Bakar Siddiq memerah susu kambing, dapatlah 1 gelas susu kambing, dapat 1 cawan. Maka manakala ingin memberikan cawan itu, Abu Bakar Siddiq menyapu bagian bawah cawan. Dia tak ingin ada pasir yang jatuh ke kain Nabi. Bagian bawah cawan itu dia sapu, dia bersihkan, sampai pasir pun dia tak ingin ada yang jatuh ke jubah Nabi. Lalu kemudian setelah itu dia bagikan ke Nabi, Nabi pun minum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Waktu Nabi minum itu, apa kata Abu Bakar Siddiq menengok? Fasyariban nabiyyu hatta irtawaitu. Waktu Nabi minum susu kambing itu, haus dahagaku hilang. Saya waktu membaca kitab ini nampaknya kitab ni salah tulis. Yang minum kan Nabi. Kenapa haus dahaga Abu Bakar hilang? Saya ulang sekali lagi. Fasyariban nabiyyu hatta irtawaitu. Ini hatta irtawaita apa hatta irtawaitu? Nabi minum sampai hausku hilang. Abu Bakar baca kitab satu lagi macam tu juga. Nabi minum sampai hausku hilang. Rupanya saya yang tak faham. Maknanya Abu Bakar Siddiq dah sampai pada sifat ithar, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Nabi yang minum hausnya hilang. Kalau saya berjalan dengan Tuan, kita sama-sama berjalan, lepas itu Tuan minum, lalu saya pun berkata, menengok Tuan minum, aku semakin haus. Abu Bakar Siddiq menengok Nabi minum sampai hausku hilang, dan betul-betul haus dia hilang. Apa pelajaran dari sini? Ikut senang menengok kesenangan saudara kita. Ada juga sekarang anak-anak muda belia, bila kita tanya, awak belum nikah juga lagi? Menengok kawan saya nikah, saya rasa dah nikah. Oh, itu tak betul. Kata Nabi, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, menikahlah, fa innahu aghaddu lil basar, karena menikah itu menundukkan pandangan, wa ahsanu lil farj, menjaga kemaluan. Jadi yang maknanya isar itu dalam hal-hal tertentu. Dalam sop sembahyang pun tak boleh isar. Sekarang banyak orang dalam hal sop sembahyang dia nak isar. Pergi ke masjid, duduk sop belakang. Bila kita tanya kenapa tak depan,
Sila depan. Mana boleh? Dalam saf sembahyang kita mesti maju ke depan. Tapi janganlah maju jadi imam terus. Imam dah ada. Nah, kita luruskan saf, isi semua saf. Sekarang banyak orang, maknanya tentang masalah makanan, tentang masalah air sembahyang. Air ini hanya cukup untuk wuduk satu orang. Kita tak boleh isar. Maka kita dulu, kita wuduk. Bagaimana kawan kita yang nak wuduk? Dia tayamum. Tapi tentang masalah makanan, kita boleh bagi dua. Ada kurma satu. Kata Nabi, ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah. Jaga dirimu dari api neraka walaupun dengan sebelah kurma. Ada sebelah kurma, sebelah untuk kita, sebelah untuk kawan kita. Maka kata orang Melayu, ini ada makanan sikit. Kenapa sikit? Sikit tanda terkenang. Selalu ada dalam pepatah, sikit tanda terkenang. Kalau banyak, makan seorang. Tanda kita terkenang, ada kawan, ada saudara. Lalu kemudian Nabi pun meneruskan perjalanan. Mereka teruskan perjalanan, mereka sampai pada satu kampung. Solat Isya, orang lebih 70, semuanya ikut sembahyang Isya. Apa pelajaran dari sini? Nyawa di ujung tanduk, orang mengejar nak membunuh kita. Ini bukan perjalanan dakwah, ini perjalanan lari dari musuh, tapi menyempatkan diri berdakwah. Sampai ke situ Nabi ajak mereka masuk Islam. Selepas itu mereka sembahyang. Bila mereka menghafaz Fatihah, sembahyang bukan susah, ambil rukun-rukunnya saja. Iftitah sunat, tapi Al-Fatihah rukun. Orang Arab, bahasa Arab cepat dihafaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ayat sunnah, hafal ayat, baca. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Bacalah apa yang mudah bagimu dari Quran. Tak baca ayat pun sembahyang sah. Saya baca, suami saya, Ustaz, kalau dia imam tahajud malam ayatnya pendek-pendek, sah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yasin. Allahu akbar. Tapi janganlah buat macam tu. Kalau cerita sah tak sah, sah. Tapi bacalah ayat. Lebih baik membaca satu surah khatam daripada membaca ayat yang tak habis. Tapi bukan kata Nabi, itu menurut mazhab Syafi'i. Tapi bukan salah bila ada imam ambil tengah. Innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza arada Allahu bihadza mathala yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Allahu akbar. Tak salah. Ini kita cerita tentang fiqh. Bila orang bertanya, macam mana Nabi boleh mengajak mereka 70 orang sembahyang? Mereka baru masuk Islam. Mudah saja. Mereka ambil yang rukun-rukun. Begitu juga dengan mu'allaf baru masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ajak terus sembahyang. Dia tak hafaz Al-Fatihah. Ada ayat yang hafaz sepanjang Al-Fatihah. Jangankan sepanjang Al-Fatihah, Al-Fatihah pun dia tak hafaz. Ulang bismillah 7 kali. Sebab ayat 7. Bismillahirrahmanirrahim. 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 7 ayat. Sikit-sikitnya yang dibaca mu'allaf yang baru masuk Islam. Dia baru saja masuk Islam, lepas zuhur terus sembahyang zuhur. Nanti asar, maghrib begitu. Jangan sampai tak sembahyang. Ini banyak sekarang lelaki dia masuk Islam, nikah dengan orang Islam, lepas tu isteri mengadu, laki saya tak sembahyang Ustaz. Kenapa tak sembahyang? Tak hafaz Al-Fatihah. Dah berapa lama? Anak dah 3. Tak ada hujah alasan untuk tidak sembahyang. Andai tak hafaz Al-Fatihah, dia boleh baca ayat sepanjang Al-Fatihah. Andai tak hafaz juga, bismillah, dia ulang. Tapi tentu itu dalam proses belajar. Yang tak boleh ni tak ada belajar sama sekali. Suami saya memang dari dulu sampai sekarang itu aja dia ulang Ustaz.
Dia tak ada belajar. Islam ini adalah agama yang menyuruh orang untuk membaca. Maka ayat yang pertama turun bukan sallu sembayanglah, bukan sumu puasalah, bukan haju hajilah, bukan. Tapi yang pertama kali adalah iqra, baca, membaca. Saya memang suka membaca ni Ustaz. Kenapa awak suka membaca? Sebab saya payah tidur. Tapi bila saya membaca 2-3 saya tertidur. Kita membaca bukan kita nak tidur. Kita membaca sebab Allah menyuruh membaca, dan kita banyak pengetahuan. Mereka masuk Islam. Apa pelajaran dari sini? Orang yang paling rugi hidupnya adalah orang yang tak pernah berdakwah. Apa guna balik dari Kairah, lama belajar di Maghribi, lama belajar di Yaman, tak pernah berdakwah? Orang berdakwah tidak mesti tausiah, tak mesti khutbah, tak mesti tazkirah. Ini banyak kita salah sangka. Jadi kalau kita tengok ada orang diam saja, kita sangka dia tak berdakwah. Dia berdakwah. Dakwah dia apa? Dia bina masjid, dia bina tahfiz Quran. Banyak orang-orang kaya, duit dia banyak, dia tak berdakwah, dia tak tazkirah, tapi dia berdakwah dengan membina masjid. Ini beberapa hari ini saya Masya Allah tabarakallah, pandang kanan polis, pandang kiri tentera laut di Raja Malaysia. Mereka tak ada berdakwah. Kata orang dia tak ada dakwah, dia tak tazkirah, dia tak ada bagi baca ayat, dia tidak ada bagi khutbah. Tapi sebenarnya dia berdakwah. Dengan apa? Dengan bajunya itu dia berdakwah. Apa kata perempuan yang membawa anak kecil? Tengok tu, polis sembayang, tentera laut sembayang, ayah engkau tak sembayang. Dia sedang berdakwah. Maknanya apa? Dengan bajunya, dengan jawatannya, dengan kekuasaannya, dia berdakwah. Jadi dakwah ini bukan tazkirah, tapi tazkirah adalah bahagian daripada dakwah. Jadi jangan kita tuduh orang, oh kamu ni hidup tak ada berdakwah. Sebab kita anggap yang namanya dakwah adalah tausiah, tazkirah. Ini yang dalam ramai masjid ini bukan dakwah. Ini namanya ta'lim, mengajar. Yang berdakwah itu adalah mengajak orang dari jalan syaitan ke jalan Allah, dari tak mengenal Allah kepada mengenal Allah. Cuba tengok ayatnya, ud'u ila sabili rabbik, ajaklah orang ke jalan Allah. Ada orang dia tidak kata orang dia tak berdakwah, tapi sebenarnya dia da'i, dia berdakwah. Dia ajak orang dari pintu ke pintu rumah dia. Atau puan, seorang istri, dia bukan profesor, dia bukan ustazah, dia manusia biasa, tapi dia berdakwah. Orang sangka dia tak berdakwah. Saya pernah jumpa seorang lelaki pakai seluar jeans, pakai jaket, nampak dia orang macam tak kenal agama, tapi rupa-rupanya dia taat beragama. Dia jemput saya ke rumah dia, lepas makan cerita, saya ni dulu ustaz tak kenal agama. Dalam hati saya, pasti kamu kenal agama kerana mendengar tazkirah saya di YouTube kan? Dalam hati saya lah. Lepas itu, tapi saya dapat hidayah ustaz. Dari mana? Kata saya, dapat hidayah dari isteri saya ustaz. Oh, bukan aku rupanya. Macam mana isteri tuan boleh dapat hidayah dari isteri? Sebelum tidur malam, suatu malam bini saya bercakap 5 kata saja ustaz. Bila abang mati nanti macam mana? Ustaz Somad bagi tazkirah 50 minit, belum tentu masuk ke hati orang. Isteri dia 5 kata, bila abang mati nanti macam mana? Jadi sesiapa yang suaminya belum sembahyang, belum balik, cuba malam nanti, bila abang mati nanti macam mana? Tengah malam saya berfikir ustaz, bila aku mati nanti macam mana? Esok saya naik kereta juga berdalam fikir saya, bila aku mati nanti macam mana? Akhirnya saya taubat hijrah ustaz. Rupanya cakap yang dari hati akan sampai ke hati. Tapi kalau dari mulut, sampai ke mulut juga. MLM, multi level marketing. Maka cakap seorang istri dari hati sampai ke hati anaknya, sampai ke hati suaminya, sampai ke hati kawan, sahabatnya, jirannya. Inilah dakwah. Jadi dakwah ini, Ustaz Abdul Somad datang berdakwah. Kata orang Ustaz Somad yang berdakwah. Bukan.
Ada orang-orang yang diam tapi sebenarnya mereka berdakwah. Boleh jadi pahala mereka lebih banyak dari pahala Ustaz Abdul Somad. Abdul Somad bagi tazkirah sejam di Lumut, sejam di tak mana-mana tempat, saking banyaknya lupa. Boleh jadi pahala Abdul Somad ni dah tak ada lagi. Yang saya khawatirkan bila saya mati nanti di akhirat, kata malaikat, Abdul Somad, pahala engkau dah tak ada lagi. Sebab apa? Sebab dah diambil oleh follower, viewer dan subscriber. Sebab yang paling banyak riaknya siapa? Abdul Somad. Yang paling banyak sum'ahnya siapa? Abdul Somad. Yang paling banyak ditengok orang siapa? Abdul Somad. Yang paling banyak suka siapa? Abdul Somad. Yang paling banyak sakit hati? Abdul Somad juga. Jamaah diam. Diam tu maknanya ada hadisnya, as-sukutu alamatur ridha. Diam tanda iya. Jadi sebenarnya ada orang yang diam tak berdakwah, tapi manakala mereka berikan support, mereka berikan jalan, sesungguhnya mereka berdakwah. Orang yang paling rugi hidupnya adalah orang yang pernah hidup di atas tanah bumi Allah, tapi tak pernah mengajak manusia ke jalan Allah. Itulah yang paling rugi. Lalu kemudian mereka pun sampai malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, malam Isnin bertolak. Lalu kemudian 8 hari 8 malam, Selasa, Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin sampai. Berangkat Isnin, Isnin sampai. Lahir hari Isnin, hijrah hari Isnin, sampai hari Isnin, meninggal hari Isnin. Sampai mereka di Quba. Sampai di Quba hari Isnin, 4 malam di Quba. Malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. Berdiri satu masjid. Itulah dia Masjid Quba. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh sampai ke Masjid Quba. Sampai di Masjid Quba. Sampai di Quba 4 malam membina masjid. Jadi kalau sampai kita kepada suatu tempat, maka benalah masjid. Di mana-mana Sultan Melayu, sepanjang dari ujung Sumatera, Semenanjung sampai Sabah, Sarawak, sampai ke Brunei Darussalam, semuanya meninggalkan masjid. Kenapa mereka meninggalkan masjid? Sebab mereka mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana pergi bina masjid. Man bana masjidan, siapa yang bangun masjid, banallahu mithlahu baitan fil jannah, dibangunkan Allah, dibinakan Allah untuk dia satu tempat di surga. Ma la yudraku kullu, la yudraku kullu. Yang tak boleh bina semua besar. Saya ni tak kaya ustaz, tak boleh bina masjid semua. Kalau tak boleh bina semua, jangan tinggalkan semua. Berikan beberapa yang kita mampu. Tapi saya tak banyak ustaz. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Tapi jangan ayat ni pakai dalil sikit terus. Setiap bagi sikit. Kawan tanya, kenapa bagi sikit? Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Lalu kemudian pelajaran dari sini, mereka bina masjid tak lama, 4 hari 4 malam selesai masjid. Sebab binaannya sederhana biasa saja. Lantainya masih pasir, tiangnya masih batang kurma, atapnya pelepah kurma yang dianyam, dindingnya tanah liat yang dijemur kering. Mereka pun sembahyang. Lalu kemudian hari Jumat mereka bertolak dari Quba menuju Yathrib. Berhenti mereka saat solat Jumat. Tempat kening Nabi sujud solat Jumat itu, didirikanlah satu masjid. Itulah dia Masjid Al-Jumu'ah. Nanti bila pergi ke Makkah, Madinah, minta tunjukkan sama guide yang membawa. Tuan tour guide, ya boleh tunjukkan saya banyak jamaah umrah. Tapi sepanjang saya bawa jamaah umrah, rasanya belum ada jamaah tu yang bertanya mana Masjid Al-Jumu'ah. Biasa tanya, Ustaz boleh tunjukkan mana beli tempat celak? Ada pula orang kirim banyak. Tak salah, belanja tak salah, membangkitkan ekonomi umat ni baik, tak salah. Tapi kita pun mesti tahu juga sejarah. Ada Masjid Quba. Siapa yang sembahyang di Masjid Quba dapat pahala seperti umrah. Maka nanti bila di Masjid Quba datang sembahyang terus, sembahyang sunat. Banyak juga jamaah ni pergi umrah sampai Masjid Quba, semua kata naik bas, semua naik bas, kita nak pergi.
ada tak sampailah sembahyang Masjid Kuba. Kenapa tak sempat ambil gambar? Ambil gambar penting, tapi sembahyang juga penting. Sebab apa? Semua tempat kita sujud itu nanti akan bersaksi. Kening ni pernah di Masjid Kuba, kening ni pernah, kening ni pernah. Itu semua saksi. Wa ja'alna, kami jadikan al-yawma nakhtimu ala afwahihim, mulut dikunci, wa tukallimuna aydihim, tangan bercara, wa tashhadu arjuluhum, kaki bersaksi. Kaki bersaksi pernah ke Masjid Kuba. Tapi jangan sangka yang dah sampai lebih mulia daripada yang belum sampai. Sebab iman ini tidak diukur dari kemana kaki melangkah, tapi kemana hati takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari Jumat mereka pun sampai ke Yathrib. Itulah dia kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Bila kita dengar ada namanya Madani, Madani itu diambil dari Madinah supaya sama macam Al-Madinah Al-Munawwarah. Kalau Makkah Al-Makki, kalau Madinah Al-Madani. Maka banyak nama ulama-ulama kita dulu, di ujung nama tu kita tak tahu dia datang dari mana. Syekh Daud Al-Fatani, oh berarti dia dari Fatani. Syekh Abdul Rauf As-Singkili, berarti dia dari Singkil. Orang pertama yang menerjemahkan Al-Quran ke dalam bahasa Melayu. Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi, oh berarti dia dari Minangkabau. Nah, jadi dari nama tu kita dah tahu dia datang dari mana. Al-Lumuti, ada Lumut berarti. Ini semua adalah tanda mereka. Maka Al-Madani supaya seperti Al-Madinah Al-Munawwarah. Macam mana Madinah? Madinah itu ada masjid, peradaban Islam, hadarah, tamaddun. Tamaddun juga diambil dari Madinah, tamaddun. Bertamaddun Melayu, berperadaban Melayu yang Islamik. Melayu itu Islam. Melayu kalau tak ada Islam hilang me-nya, tinggal layunya saja lagi. Bunga kalau dah layu tak ada cantik. Bunga yang tak layu-layu bunga plastik. Jadi maknanya bila kita ingin Melayu ni tetap punya kekuatan, maka dia bersama dengan Islam. Sebelum Islam datang Melayu dah ada, tapi tak begitu kuat. Manakala Islam datang, Melayu semakin kuat dan Islam diperkuatkan lagi dengan orang-orang Melayu yang ada di seluruh permukaan muka bumi Allah, khasnya lagi di Asia Tenggara ini. Maka kalau kita kaji, itu semua adalah semua pesisir Islam. Sebab apa? Sebab dulu orang datang melalui bahtera laut, jadi tidak ada yang tak Islam. Ustaz Somad sampai ke Papua, ya, jauh. Dari Pekanbaru ke Jakarta 1 jam 40 menit. Dari Jakarta ke Makassar, dari Makassar sampai ke Papua. Rupanya di Papua yang tepi-tepi laut itu Islam semua. Yang naik ke atas bukit itu saudara yang belum lagi Islam. Tapi yang di tepi-tepi laut Islam. Saya jumpa dengan rajanya, namanya Raja Patipi. Di bawah ke rumah dia tunjukkan, Ustaz, ini adalah Quran dari kulit kayu, sampulnya kulit rusa. Kata saya, tempat kami kulit rusa dah tak ada lagi, digulai semua. Dibuka, tengok kulit kayu. Saya kata, ini Quran ni dari mana? Ini dari Pasai, Ustaz. Pasai, Islam pertama kali sampai ke Pasai, Aceh. Rupanya ulama Aceh dah sampai. Semua yang tepi-tepi laut itu bersyahadat. Sebab apa? Sebab mereka guna bahtera kapal laut sampai ke tepi, mereka syahadatkan semua. Begitulah dakwah Islam. Mereka bina masjid. Jadi Madani yang pertama ada masjid. Yang kedua ada pemimpinnya. Itulah dia Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza kuntum salasatan fi safarin, kalau kamu musafir 3 orang, falyu'ammiru ahadakum, angkatlah satu menjadi pemimpin. Kita ni perjalanan dari Kuala Lumpur ke Lumut, ada 3 orang, maka mesti kita angkat, kita lantik 1 orang untuk menjadi pemimpin kita. Kemana arah kita? Mereka pun mengangkat, pemimpinnya adalah Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Qurrati A'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada rakyatnya. Rakyatnya tak semua Islam. Ada yang Islam, ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Quraizah, ada Yahudi Bani Qainuqa, ada Yahudi Khaybar. Jadi Madinah itu dulu tak hanya Islam saja. Dalam masalah agama tak boleh dicampur. Wala ana abidum ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum.
Lihat. Tapi dalam masalah berkawan, berjiran, bertetangga, satu office, satu tempat rumah, maka mereka berkawan dengan baik. Lalu kemudian yang keempat adalah ada pasar ekonomi. Nabi membangun pasar syariah yang mengikut pada ajaran Islam. Maka mereka mengatakan, kenapa ada Nabi yang berjalan yamshuna fil aswaq? Kenapa ada Nabi berjalan di pasar? Kenapa ada di kedai? Kenapa dia buka kedai runcit? Kenapa ada usaha? Karena Islam tidak hanya mengajarkan duduk berpangku tangan. Dalam Islam selepas sembahyang, idza qudiyatis shalah, kalau lepas sembahyang, fantashiru fil ard, bertebaranlah di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala, cari rezeki Allah. Las yang kelima, ada hukum hakam. Hukum hakamnya adalah Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang disebut dengan Al-Madani, mengikut Al-Madinah Al-Munawwarah. Lepas itu kita teruskan dengan soalan dan jawaban. Saya serahkan kepada Al-Mukarram Ustaz. Jangan kemana-mana, kita teruskan selepas yang satu ini. Alhamdulillah, saya teruskan dengan soalan pertama. Adakah benar perbuatan ibadah hanya ditiru dari Nabi Muhammad SAW, atau soalan lainnya, adakah boleh orang awam hidup tanpa bermazhab? Baik Ustaz. Ustaz mau duduk dulu, agak panjang sikit jauh. Bila tidak dibuat Nabi bid'ah, kaedah 5 jari ini membuat kita menuduh saudara kita membuat perkara bid'ah. Bila tidak dibuat Nabi bid'ah, itu soalan yang pertama tu tadi. Macam mana kalau perbuatan itu tak dibuat Nabi? Contoh, kita baca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim. Lepas itu kita bacakan untuk orang meninggal. Lalu kita ditanya, awak baca apa tadi? Saya baca Yasin. Awak bacakan pada orang mati? Iya. Mana pernah dibuat Nabi? Dia pakai 5 kaedah. Bila tidak dibuat Nabi bid'ah. Hadis itu tidak semuanya fi'li, perbuatan. Tapi hadis itu ada 3. Pertama fi'li, perbuatan. Yang kedua qauli, cakap. Yang ketiga takriri. Nabi tak ada bercakap, Nabi tak ada buat, sahabat Nabi buat, Nabi bersetuju. Namanya takrir. Jadi tentang baca Yasin tadi, Nabi ada bercakap. Apa kata Nabi? Iqra'uha ala mautakum. Likulli syai'in qalbun. Segala sesuatu punya hati. Wa qalbul Qur'an Yasin. Hatinya Al-Quran adalah Yasin. Iqra'uha ala mautakum. Bacakan untuk orang meninggal. Itu namanya hadis qauli. Jadi tidak disyaratkan mesti dibuat Nabi. Contoh lain, puasa Nabi Daud. Tak ada Nabi buat. Nabi memuji Nabi Daud. Ahabbu shaum ilallah shaumi Daud. Puasa yang paling elok puasa Nabi Daud. Yasumu yauman, puasa sehari. Wa yuftiru yauman, makan sehari. Hari ini makan, esok puasa. Makan, puasa. Nabi tak ada buat. Jadi kalau disyaratkan mesti dibuat Nabi, kita tak akan buat puasa Daud. Jadi maka hadis itu tidak selamanya fi'li, tapi ada juga qauli. Contoh yang tidak fi'li, tidak qauli. Nabi tak pernah bercakap, Nabi tak pernah buat. Sembahyang sunat wudu. Sembahyang sunat wudu Nabi tak pernah buat. Nabi tak pernah suruh. Nabi tak pernah ajarkan. Tapi Nabi bersetuju. Siapa yang melakukannya? Bilal. Nabi memanggil Bilal, ta'al Bilal, sini kejap Bilal. Sami'tu dafana alaika baina yadayya fil jannah. Aku dengar suara selipar, aku dengar suara terompah engkau di surga. Kata Bilal, aku tak pernah meninggalkan 2 rakaat wudu. Bagi yang pakai usolli sunnatal wudu raka'atainillah ta'ala. Nabi tak pernah buat. Tapi Nabi tak ada larang Bilal. Nabi tak ada larang Bilal, aku dengar suara terompah engkau dalam neraka. Kena engkau pandai-pandai membuat sembahyang sunat wudu. Tak, Nabi puji dia. Begitu. Jadi maknanya
kalau ada dalilnya dari hadis Nabi, apakah itu fi'li, apakah itu qauli, apakah itu takriri, maka boleh kita amalkan. Bagaimana dengan perbuatan sahabat Nabi? Sahabat Nabi sebelum tidur malam dia buat al-fa'uqdah. Al-fa'uqdah dia simpul 1000 simpul. 1 simpul, 2 simpul, 3 simpul. Al-fa'uqdah. Sebelum tidur malam dia petik 1000 simpul. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Baru dia tidur malam. Nabi tak ada buat. Sahabat pun tak ada buat. Siapa yang buat ini? Yang membuat ini adalah Abu Hurairah. Boleh tengok dalam kitab Syiar A'lam An-Nubala, ditulis oleh Imam Az-Zahabi. Nabi tak ada buat, tapi dibuat sahabat. Boleh kita buat. Sebab sahabat buat, bukan dia buat sendiri. Tentu dia mendapatkan sesuatu yang baik dari Allah Subhanahu wa taala. Mana contoh lain? Ada namanya Ali. Ali ini punya ayah namanya Husain. Husain punya ayah namanya Ali. Anak Sayyidina Ali, cucu Sayyidina Ali. Ali bin Husain bin Ali. Dia disebut dengan Ali Zainal Abidin. Kenapa dia disebut Zainal Abidin? Perhiasan ahli ibadah. Kerana dia bersujud sehari alfa sajadah, 1000 kali sujud. Baca kitab Syiar A'lam An-Nubala, Imam Az-Zahabi. Buku ini adalah biografi orang-orang soleh. Imam Ahmad bin Ambal, Imam Hambali, punya anak lelaki namanya Abdullah. Abdullah ni bercerita, ayahku sembahyang satu hari salasami'ati raka'ah, 300 rakaat. Tak pernah dibuat Nabi. Mana ada hadis Nabi sebut sembahyang 300 rakaat? Ini dibuat ulama. Maknanya kalau ulama itu baik, ahlu sunnah wal jamaah, tak bercanggah dengan sunnah, maka kita ikut mereka. Sebab Nabi tinggalkan 3. Yang pertama Al-Quran, yang kedua sunnati, yang ketiga al-ulama warasatul anbiya, ulama pewaris para nabi. Soalan yang kedua tentang masalah apa tadi Ustaz? Apakah boleh bila kita tak bermazhab? Saya ikut mazhab Imam Syafi'i. Kawan saya yang di Maghribi ikut mazhab Imam Malik. Saya pernah serumah dengan orang Chittagong dari Bangladesh masa sama-sama di Maghribi. Dia pakai mazhab Hanafi. Saya pernah jumpa orang bermazhab Hambali. Lalu kemudian ada orang berkata, saya tak nak ikut Imam Hanafi, tak nak ikut Imam Malik, tak pernah ikut Imam Syafi'i, tak nak ikut Imam Hambali. Saya terus aja ambil dari Quran dan Sunnah. Maknanya dia imam mazhab yang kelima. Sebab tak ada orang yang boleh tak bermazhab. Ada seorang ulama namanya Imam Suyuti. Saking sukanya orang Melayu dengan Suyuti, banyak betul nama orang Suyuti, tapi sampai ke Melayu jadi Sayuti. Mohon maaf bila nama Pak Tuan ada. Imam Suyuti meninggal tahun 911. Mudah ingat tahun meninggal dia, 911, emergency call. Imam As-Suyuti, nama dia Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Hafalan hadis dia, hafiztu mi'atai alf hadis. Aku hafaz 200.000 hadis. Kitab dia khamsami'ati kitab, 500 kitab. Tapi dia tetap ikut mazhab Syafi'i. Di antara kitab dia yang dibaca di bumi Melayu, kitab Jalalain, Jalaluddin Al-Mahalli dan Jalaluddin As-Suyuti. Kitab ilmu hadis yang selalu dibaca di pondok, Tadribur Rawi Syarah Takrib An-Nawawi. Kitab hadis dia yang paling besar, Al-Jami' Al-Saghir, Al-Jami' Al-Kabir. Imam Suyuti imam besar. Tafsir yang paling besar, semeter panjangnya, Ad-Durrul Mansur Fit Tafsir Bil Ma'zur. Tapi tetap namanya Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti Asy-Syafi'i. Siapa yang mensyarah Sahih Bukhari? Sahih Bukhari disyarah oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Gelarnya Al-Hafiz. Kalau ada orang Al-Hafiz, itu maknanya hafaz 300.000 hadis. Nama lengkapnya Ibnu Hajar Al-Asqalani Asy-Syafi'i, bermazhab Syafi'i.
Tiba-tiba datang orang hari ini hafaz hadis kalau laptop dia hidup. Laptop dia mati, hadis pun padam. Dia kata saya tak nak ikut Imam Syafi'i, saya terus saja ambil dari Quran dan Sunnah. Itu namanya imam yang kelima. Saya tetap ikut mazhab. Dengan bermazhab kita lebih selamat, mengikut para ulama yang membaca dengan pemahaman yang sempurna. Wallahu a'lam bishawab. Biasa yang kita dengar dibolehkan membaca Al-Fatihah atau ayat Quran di hadiahkan kepada sesama. Bolehkah kita menghadiahkan Al-Fatihah atau bacaan ayat Quran dan kita hadiahkan kepada orang itu? Wa in khatimul Qur'ana, kalau mereka khatamkan sekhatam Quran kullahu, semuanya 30 juzuk dari surah Al-Fatihah hingga ke surah An-Nas, kana hasanan, elok, kata Imam Syafi'i. Di mana boleh kami tengok kalimat ini? Ada dalam kitab yang dibaca Ustaz Somad setiap Rabu subuh, streaming Rabu subuh dari subuh hingga pukul 6. Nama kitabnya Riyadhus Shalihin min kalami Sayyidil Mursalin, disusun oleh imam dalam mazhab Syafi'i namanya Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi, meninggal tahun 676. Itu dalil membacakan Quran dikirimkan pada orang yang sudah meninggal dunia. Dalilnya dari mana? Nabi lalu di kubur. Lepas tu Nabi mengambil pelepah kurma, fasyaqqahu nisfain, dia belah jadi dua, wa ghazarahu, dia cucukkan ke kubur yang ini, dia tanamkan di kubur yang ini. Sahabat bertanya, untuk apa ya Rasulullah? La'allallaha an yukhaffifa 'adzabahuma ma lam yaibasa. Selama pelepah kurma ni basah, maka rahmatnya turun ke bawah. Apa kata Imam Nawawi? Dia bagi komen hadis ni, kata Imam Nawawi, kalau pelepah korma bertasbih, tasbihnya sampai, maka bacaan Quran orang beriman lebih utama sampai. Ketika anak Umar bin Khattab meninggal, namanya Abdullah bin Umar bin Khattab. Abdullah bin Umar bin Khattab berpesan, kalau aku mati, kuburkan aku, bacakan pada bagian kepalaku akhir Al-Baqarah, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, dan pada bagian kakiku. Ini makna bahawa bacaan Quran sampai pada orang yang beriman. Kita bacakan Quran. Sanggup khatam Quran? Tak khatam Quran, Qul huwallahu 3 kali, Qul huwal falaq sekali, wa binas sekali, Al-Fatihah sekali. Al-Fatihah tak juga sanggup, sesikit-sikitnya untuk almarhum Fulan bin Fulan, Al-Fatihah. Al-Fatihah pun tak sanggup juga. Lumut ni kan dekat laut. Apa lagi kita balaskan untuk orang baik? Nah, bagaimana dengan untuk orang yang masih hidup? Kita bacakan Al-Fatihah untuk orang hidup. Kalau untuk orang meninggal, pahalanya sampai. Kalau untuk orang hidup macam mana? Ini namanya tawassul. Tawassul tu berdoa kepada Allah dengan beramal soleh. Ya Allah, berkat sedekahku maka sehatkanlah fulan. Ya Allah, berkat. Mana dalil berdoa dengan tawassul? 3 orang masuk ke dalam lubang batu. Tiba-tiba turun saja batu bulat menutup pintu. Mereka terkunci di dalam. 3 orang bertawassul. Yang pertama bertawassul, ya Allah, aku bersedekah. Berkat sedekahku bukakan pintu ni. Terbuka sikit. Itu boleh bersedekah. Sedekah itu kita buat tawassul. Ya Allah, berkat sedekah yang kuat-kuat. Nanti ditanya kawan, berapa? Dalam hati. Yang kedua, berkat baktiku kepada ayah ibuku. Yang ketiga, berkat aku tak jadi berzina, maka kabulkanlah doaku. Terbuka, mereka pun keluar. Andai kita orang yang keempat di dalam tu, apa amal kita tawassul? Itulah kita bacakan Al-Fatihah. Berkat aku bacakan Al-Fatihah, sehatkan anakku. Berkat aku baca Al-Fatihah, tundukkan mata lakiku. Berkat aku baca Al-Fatihah, jadikan keluargaku sakinah mawaddah warahmah. Kalau baca yang lain boleh. Selepas khatam Quran, aku berdoa berkat doa khatam Quran. Mana dalil baca doa khatam Quran? Kana Anas bin Malik idza khatimal Qur'ana, kalau Anas bin Malik selesai khatam Quran, jamaah ahlahu wa auladahu, dikumpulkannya istrinya dan anaknya, dia berdoa bersama, bi barakati khatam Quran, maka mudahkanlah. Tapi Saudi Arabia tak ada buat. Siapa kata tak buat?
Saudi Arabia, Imam Masjidil Haram buat doa khatam Quran bukan di luar sembahyang, dalam sembahyang tarawih malam 27 mereka baca doa khatam Quran dalam sembahyang tarawih. Nah, jadi kalau kita nak baca Al-Fatihah untuk orang hidup, kita bacakan bertawassul dengan itu supaya orang tua kita sehat, supaya anak-anak kita sehat, supaya hati dia tunduk pada orang tua, berbakti dan seterusnya. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah, bagi kami kesempatan Prof. Somad hadir bersama dengan kita menerangkan ilmu agama kepada kita. Saya minta kita setiap seorang tanpa kecuali kita hadiahkan keberkatan dan manfaat serta kesan pada surah Al-Fatihah ini. Kita baca seorang kali, memoga dengan keberkatan surah Al-Fatihah bantu bersama berdakwah kepada kita. Di luar, di dalam, di atas. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saya akan bahaskan tentang